Segundu, saida mak ita halo, ita promove povu sira iha postu administrativu sira. Ohin tinan kotuk, postu administrativu 48 mak la'ós parte husi kapitál. Husi 48, agora daudaun PNTL 53 e tal, iha 23 postu kapitál, kapitál postu, kapitál postu, ne'e inklui iha área sira hanesan Hara, Wala, Masi, Badia, Keke maka hanesan Karbau, Lakuta, Osun, parte Tesik mai, iha Suai nian mak ita iha, sampai parte iha Ore, fatin lubuk ida, 13 e tal, kapitál, 15 e tal postu. Ne'ebé ami hela halo preparasaun para lansa projetu melloramentu iha kapitál. Ho interesante, hanesan ita dehan, ita lori kanalizasaun, betoneira. Alende ba kapitál, postu administrativu, ita mós preparasaun, halo dezeñu detaladu ba ita-nia kapitál munisípiu sira. Ne'e liuliu la'ós lori betoneira bee hemu. Ema Baucau, Viqueque, Lospalos, inklui mós kapitál nasaun. Agora, atu ba oin halo sá, preparasaun tékniku, nia parseiru sira para ita hein orientasaun polítika, ba oin. Ami espera iha tempu badak, sira bele halo desizaun, ita bele avansa projetu melloramentu iha kapitál munisípiu sira. Ho intensaun para ita la'ós lori bee moos, maibé bee hemu, para ita sira ita matan. Esforsu hirak-ne'e mak ita halo para oinsá hirak-ne'ebé asesu ba torneira públiku sira, online, torneira, kontadór sira bee hemu ne'e. Ita bele hasai nia númeru husi 38 e tal, ita hasai tan. Prezidente, ita ko'alia ohin kona-ba PNTL servisu atu mellora bee matan sira ne'ebé mai iha, ho instalasaun sira ne'ebé mai. Tanba saida mak sempre mosu falla husi kanalizasaun sira-ne'e rasik? Por ezemplu, iha área sira di laran ne'e, iha área balun ne'ebé mak bee ne'e dala ruma ninia, dala ruma nia mai loron, ida regulár ne'e mak loron tolu, loron rua mai. Depois, bele to'o tiha fali semana, mak bee bele mai, nia iha falla sira hanesan ne'e. Iha fatór lubuk ida. Ida maka liga liu ba rekursu bee ne'e rasik. Ita iha bee ne'e, ita iha bil, ita depende ba bee rai leten, iha pontu ne'e. Depois bee rai, depois ita 27, ne'e, bee rai, ita ba bomba, bomba. Iha tempu bailoron, ita-nia bee rai leten, rekursu bee rai leten menus. Nune'e mós dala ruma bee rekursu rai leten menus. Entaun ita labele bomba 24 horas. Se ita loke bomba, amor, 24 horas, nivel bee tun, ita-nia bomba estraga. Kuandu raan estraga, entaun ita bele, ita uitoan bele la'o tan. Tanba ne'e mak ita tenke redús oras sira fornese bee ba ema ne'e, hatún nia oras ne'e. Balun, dala ruma oras 8, ita hatún oras 4, kada loron. 12 horas sira-ne'e, dala ruma ita hatún oras 8. Ne'e depende rekursu bee. Iha tempu bailoron fali. Sorry, iha tempu udan fali. Ita iha problema ida. Ne'ebé rai leten nian. Tanba saida, bee merak demais. Bee merak, kuandu merak demais, ita labele halo tratamentu. Entaun ita la halo tratamentu, signifika ita sei la lori bee ba ema. La distribui ba ema. Ema la hetan. Tanba saida ita la halo tratamentu, kuandu merak demais, ai-moruk sira ita uza ne'e bele hanesan soe de'it. Ita bele la konsege halo. Tanba ne'e mak, dala ruma, maluk sira balu dehan, tanba saida uza bee barak, Bee barak sira trata la bele. Tanba sistema sira ne'e la adekuadu para trata bee ida Merak. Ne'e ita labele lori bee Merak ba ema, tanba ita haruka ou ita distribui bee Merak mós la di'ak, la distribui mós la di'ak. Mas ami hili ida la distribui tanba sá? Lori bee Merak ba mak ema uza, mak ema moras, ne'e aat liután. Entaun ne'e maka, jadi sistema sira eziste ne'e maka poluisaun sira ajuda ita para ita bele além de, iha fatór seluk, fatór seluk, ita-nia konsiénsia rasik. Dan dala ruma, de faktu, la só tutu, dan la to'o lai balu, la to'o lai konta rasio produsaun bee ou komunidade servi. Sufisiente la. Mas ita-nia konsiénsia, uza, dala ruma loke, husik hela. Kolega seluk, ita ne'e la, lakohi ruma. Bee balu ita uza estraga bee, ema sira ne'e la dook sistema. Ne'e la konsege tanba konsiénsia em termos de necessidade, rekursu de ke, ou responsabilidade, bele ajuda ba bee, lori bee ba ita-nia komunidade sira ne'ebé ke la asiste, bele asiste.